Faoi láthair, tá naoimhar an éagsúla gur chun páirc na Gaeil Óga I gceantar leabhcáin bhleacht lia idir a bhhairne fásta agus faois sa bell san amhaint mbuíochas agus a bell na man. Tá siad 6 bliain ar a bhód agus iad a treisiú go mór ó híomh ball agus sim sa glob. Cuireadh fáilte figiúlah na Gaeil Óga ag ócáid speisialta ag teachan ardmhéir am leacht lia agus hapa siad an éisian sin an chéad chéimeile de phlean forbar an chomainn a cheola. Well, séir tá mí de géirí anamh ná páirceannaí, seomraí léiste agus sailse a thógáil ionad I leabhcáin ionas go mé páirce le aimsearach fíhailse agus páirceannaí pelle mbuíochta agus mbuíochta againn le haine fárna éagsúla againn. Chuige sin tá súlaigh na Gaeil Óga €11 milliún bhailiú agus súla acu Páirc Buan a thógáil le háisina na cuíochar ar fáil rob siúd a bhfuil síam acu gcuid clufií Gaeilge agus cabhaimseire I dhéanamh trí bhean na Gaeilge. Fug me go dtíon club 2 bliain ó hin agus láithreach tógaisteach mé an céad le cumé an mé hain agus mar Harbhar ní bhíseach ní rahanna go raon de chuil mé na chailní seo siúlsús agus iad gglairtas Gaeilge le na chéile agus ar tá fáilte ro tarlinn agus láithreach tógaisteach sa club mé íonnta amach, bhí sé iontach láithreach sais. Bhí mar ar nós gur chud a chlán mé. Mar míle maigah.